Whakarongo rā, whakarongo rā, whakarongo ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te reo, ki ngā kōrero heke mai ki a tātou o ngā pūkōrero nei. Ruku atu rā ki te rētōtanga o te kōrero, o te kaupapa, o te wheako, o te akoranga, o te mātauranga, hukea, hukea nei. Nau mai rā e ngā kura huna ko te reo tātaki ko te karanga nei. Huakina rā ko te whatumanawa kōmirimiria, hei. Ara whakatipu, ara whakatau, ara whanake, ara whakamārama i te ao, ara ara hī, ara ara hā, whakarongo rā, whakarongo rā, whakarongo rā. Tēnā koe e te Matahiapo, ā, mau kua whakaae mai kia, kia noho tahi tāua, kia kōrero tahi tāua mō ngā tini kaupapa o te wā. Ā, nā, kua kitea tō, tō mata me ō whakaaro, ā, kua horaina ki te pae pāpori, ki te marae ātea, me kī, o te pae pāpori. Ā, ēnei kaupapa hāngai ana ki tō tātou tiriti, ā, ki tō tātou ahurea Māori, reo Māori. Ā, nā, i tipu, tipu koe i roto i tēnei ao whakaaro Māori, reo Māori? Kare au i tipu i raro i te pūāhurutanga o te reo. I paku tipu Māori mai ahau. You know, ko hau te piripā o taku whaea, nāna ahau i kawe ki mea tangi, ki mea kaupapa. Nā reira, i karapotihia ahau e taku whānau, engari kāre i ora te reo i waenga i tōku anō whare. Kua āhua toru reanga nō te reanga i tipu i te reo. Nā reira, e toru reanga e ngaro ana te reo i tētahi o ōku whakapaparanga. Ā, nō, kāre au i tipu i te reo, ā, engari waimarie ahau i te tuku a ōku, ā, ki te kōhanga reo, ā, engari, ā, i, i whakawhiti ahau ki te kura aura, ā, ki te kura, ā, reorua, ā, nāwai ki te kura auraki mō te haikura. Engari ināianei kei Te Herenga Waka ahau e ako ana. Ko, kua tino waimarie ahau i roto i ngā tau ki te whai wāhi atu ki ngā tini kaupapa, mm. ngā kaupapa reo, um, te hunga pēnei i a Tātere, ko kaha whakaako mai i a au, ko kaha whakatikatika i taku reo. Uh, ai, nā reira, kua nui te waimaria. Kia whakaaro mō tō, tō ao, tō whanaketanga me ngā tini kaupapa kua, kua toro atu koe. Ko wai ētahi o ō tino iho pūmanawa, ā, ngā, ngā tino e ārahi nei i a koe i ō whakaaro, ā, i roto i āu mahi? Mm, he, he, he nui, he nui te hunga e whakaaweawe ana i a au, engari, ā, ko te tokorua nei, ā, tuatahi ko, ko Moana, ā, Moana Jackson, ā, tuarua ko Te Puea. Mm. Ā, ka tīmata pea ahau i a Te Puea, ā, nā te mea, um, nōku i te haikura, ā, ka tukuna mātou nā tauira te haere ki te mahi rangahau mō tētahi tipuna nō roto i Aotearoa me te rangahau i wā rātou mahi. I think 10, 16 pea aku pakeke. Ka, ka ako au mō tēnei tangata mō Te Puea Hērangi. Ka mm. tīmata hau te rangahau, ā, ka ako i, i, i nā mahi i oti i a ia, ā, te whakaora anō i te Kīngitanga, ā, te hūnuku, ā, i te iwi, te whāngai, ā, i ngā tamariki ko ō rātou mātua i mate atu, ā, i ngā mate Pākehā, i ngā mate āhua rewharewha nei o te wā. Ā, ko āna mahi whakatū i a Tūrangawaewae hei hōhipera, otirā, ko tana nohonga mai hei tuara, hei, whaka, hei tino whakaoranga mō te Kīngitanga. Ā, ko hau i noho i whakaaro, wī, mutinga kē mai nei o te ihu pūmanawa tēnei wahine. I whakaaro rā hei, koinā, ā, ko ētahi o aua mahi, ko nā mahi e pīrangi nei ahau, ki te mahi mō tōku anō iwi. Um, ai, e, nā reira, koia e, e tino uh, noho ana ki te tihi o whakaaro uh, i aku mahi katoa. Me te aha, uh, ko, ko tētahi o ana tino kōrero e ārahi nei ahau, kua ārahi nei ahau i, i ngā tau uh, waru, kua pahure ake nei, ko, ko te mahi a te mahi hei painga mō te iwi. E, koira tētahi o ngā tino. Ai, ai, ko tēnā kōrero e ārahi nei ahau i a rā, i a rā. Kia pātai mai te tangata ki a, oh, he aha koe e haere nei ki, ki mea kaupapa, ki mea kaupapa, e, e whakararuraru nei i a koe. I say, ah, mahia te mahi hei painga mō te iwi. Ai. Koirā te whakautu, koirā te kupu uh, e, ara, e arataki nei i a au, uh, e ārahi nei i a au ki, ki ngā tini kaupapa, ki ngā tini take o te wā. Um, kātahi, ka tahuri mai ki, ki a Moana. Uh, Tūtaki tuatahi a i Maoko Moana a i tētahi tangihanga, Henrietta Maxwell, i tana tangihanga i Wainuiomata. Um, engari, ka tīmata taku mōhio ki a ia nōku i te whare wānanga. Uh, nō roto i a mātou i te herenga waka, ko ia tētahi o ngā tino kaiwhakaaweawe i a mātou. Mm. I reira ia hei kaiwhakaako i a koutou, ā, o, o kawa nei, he mea ka, ka puta mai mō ngā wānanga ērā atu Yeah, kaupapa i, raini. i puta noa mai ia um, i, i ētahi wā. Hei tipua. Āe, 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 āe. E, you know, i, i ia tau, ka haramai ia ki te um, wānanga, ki te kōrero ki a mātou, ki te, ki te whakaaweawe i a mātou nā tauira tuatahi, nē, nā ika i te ati, nā tauira tuatahi, kātahi anō ka uru ki te ture. Koia ka haramai, tau atu tau mai, ki te akiaki, ki te āki i a mātou. Ko ētahi o ana kōrero rongonui te, you know, kua, kua tino hau te rongo mō tēnei kōrero, um, e noho ana rānei koutou uh, i ā koutou nā mahi hei, hei rōia, e, he Māori hoki, He Māori rānei te tuatahi, ā, ko āu nā mahi roa ka tuarua mai. Nā reira, ka noho mai ia, ā, hei tangata tino tohe, tohe i ā mātou, i ō mātou whakaaro. Ahakoa, pēpi noa nei mātou, you know, tō mātou tau tuatahi i te whare wānanga, ko ia e, e wero ana i te whakaaro, e wero ana i a Hirikapo. Ā, nā konā, me, me ētahi o nā kōrero i puta i a ia, ā, ētahi o ngā wheako kua wheakotia ai e ia, ā, pēnā me te, te wā i ā, tae atu ia ki te pā, ā, ko kore au i whāki atu tēnā kōrero nā te mea, um, you know, ka waiho mā, mā tana Noho whānau, tapu, mā rātou. yeah, yeah, Engari, yeah. engari, ia, he, he, he kōrero e hāngai ana ki te wā i uru ia, well, i ngana ia ki te uru hei rōia kia, uh, kia, kia whakarewahia ia hei rōia, and i āhua raru tētahi āhuatanga nā roto ā, mai i tana ū ki tana Māoritanga, tana ū ki, ki āna tikanga, mm. um, koira te take kāore ia mō tana oranga katoa i uru mai hei rōia, ahakoa tana mōhio... Ōna pukenga ā, rau. Āe, ahakoa tohunga ia ki ngā mahi ture, kare tonu ia i uru hei rōia. Engari, tērā kōrero tērā. Ā, ko te painga o Mōna ki a au, um, Koia pea te tangata tuatahi tino wero i oku anō whakaaro, i tino puare ake ngā kuaha ki tētahi ao kāre, kāre anō au kia kite. I tētahi ao e noho ana te Māori i raro i te tikanga hei ture tuatahi. I tētahi ao e noho nei te Māori, ko te reo Māori te reo tuatahi, ko ngā tikanga a te Māori e ārahi ana i te Māori. Ā, nā reira, āe, koia, koia hoki tētahi o nā tino ā, whakatinanatanga o te, o te whakaiti. Ā, tērā tangata. Koia, koia, you know, he, he wā tōna e maumahara nei ahau, um, i te, i te āta tātai mai ia, i, i te mea i pātai atu hei ki a Isis, you know, i aha rā koe? Kia oti i a koe wēnei mea nui whakaharahara. He aha tō ara, he aha yeah, ngā... He aha te ara i whāia e koe? I aha rā koe, you know, yeah. kia pēnei. Kātahi ia ka tīmata te āta tātai i, i nā mea, you know, puta taku ihu i te whare wānanga. Hei roa haere atu hau ki tētahi uh, pakihi roa e nui nui nei, kāre paku pai ki a au. Kāre paku pai ki au te āhua o, o, te, o te ture pērā. Kātahi au ka hoki ki te freezing works, kātahi mm. taku māma ka mea mai ki au, kāre, kāre au i tuku i a koe ki te haere ki te whare o te ture, ki te hoki mai ki te freezing works. Yeah, yeah nā, nā, ka, ka tātai mai i tana, i tana ara and i, i whakamīharo katoa hau. Mm. I noho ahau and I was like, te whakaiti o tēnei tangata. Me te aha, i pera tana kawe i a ia ano. You know, Ai. mehemea Ia ia wā, e ia hikoi wā, ka ana i te tūtaki rori. ki a ia, ia, ia. Ai, ai. Tana whakaiti, engari, ki te tūtaki, ka rongo tonu te tangata, ko, i rongo tonu au, i, i ngā wā i tūtaki ki a ia, ka rongo tonu, ū, mana nui. Yeah, you Me te know. mea, ehara i te mea me hāmama, i, Ai. tū ki, ki hea Ai. ake, hāmama ake, engari mā te āta kōrero, Ai. mā te āta tuku. Me ana pukenga pūrākau, nē? Yeah. Pūrākau Yeah. e, e whakahikohiko ai i te, te hinengaro o te Mm. tangata, mau ai te ngākau, tōtō i te tangata, ā, ka pūrangiaho, ka kite i te, Mm. i te hua o ana kōrero, nē? Ai, he, he, tino, he tino Māori te āhua o tana kawe i ana mahi, o tana whakaoreore i te iwi. Ehara i te mea i tū noa ia i te tihi o te maunga, te mea atu ki te Māori, e koutou, piki mai ki a au. Piki mai koutou ki te taumata e noho nei ahau, ma, you know, kia mārama rā koutou ki ngā kōrero e mōhio nei ahau. Ko ia i heke, kia noho tahi ki, ki te iwi nui tonu, ki te āta whakamārama, ki te āta poipoi, ki te āta whāngai i ngā kōrero. Koirā tāna, me tino mōhio, me tino mārama te iwi. Koirā tētahi o āna tino kōrero mai ki a au. Me tino mōhio, me tino mārama te iwi. He aha hoki te hua o te tangata kotahi e mōhio ana ki ngā kōrero katoa, me te kore hoki nōna i whāngai i aua kōrero ki te iwi nui tonu. Yeah. Ā. He rite ka, ka noho ki tana, ki Āe, tana ki te whare tihi o tana teitei. maunga, e noho ana i tana koia me kotahi. tana kotahi, āe. E, e, kia hoki rā ki tana whakaiti, you know, mehemea i te hīkoi rā ia i te rori, Mm. Kāre a Kautangata e mōhio ko wai tēnei tipua, ko wai tēnei tangata. Tēnei tangata i oti ai nā kaupapa nui whakaharahara o te iwi Māori te āta whakarite, mai he whai, mai he whai pānga hou ki te United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples. Ko ia tētahi o nā tino tohunga i, i I waihanga. tārai i tērā waka. Yeah. Āe, āe. Engari, a Kautangata, ko kore e mōhio, nā te mea i noho whakaitia, i noho whakaitia, kāre i pai ā, kia whakararuraru i te tangata, Mōna anō. Ā, nā reira, ko ia, um, ko ia taku tino tauira, ko ia te tauira e whai nei au mō te, mō te āhuatanga o te whakaiti. Me te aha, e maumahara tonu ana ahau ki tētahi wānanga i tū ki te whare wānanga, ki taku mōhio koinei tana kaihau whakamutunga. Um, i tū ia i te kuaha tonu o te rūma i mihimihi ki ia tangata i hikoi ki roto ki te rūma. Yeah, yeah. I tū tonu ēnei i mihi ki ia tangata, i hongi, i kihi, i awhiawhi, i aha atu. I mea rā ia, tēnā... Mō te rau tangata i kuhu ki taua ai, whare. Ai, tēnā koe i whakawātea i tō wā ki te haramai ki te whakarongo ki aku kōrero. You know? And ia wā ka mutu ana kōrero, ka mea, ka mea ia, e tūmanako nui ana ahau he paku mātauranga, he paku hua o roto i aku kora. He maunga yeah. kua pūkeia yeah. te nui o ngā hua he i ana kōrero. He moana kua rōhia, oh, e, inā te whakaiti o te tangata rā. Engari ai, ai, ko ia, ko, ko, taua, ko aua mea, ko te, ko te, uh, ko te whakaiti, uh, me te whai whakaaro ki tētahi ao, kāre pētahi e whakapono ana ka ao ake, Mm. Uh, engari ko tana āki nui ki a tātou, kia kaua tātou e horokukū ki te whai whakaaro mō, mō tētahi ao kāre pēnei tātou. Um, Well, kāre tātou i te kite i tēnei wā. Ai, ai. Hara i te mea e kore e taea e tātou, ai. engari kāre tātou i te kite i te mārama a, ki tērā to, toimata, me kī, engari ka taea. A, e mea, e mea mīharo hoki tērā, ana ko tāna, ina ngā, ngā wā iti nei, kua noho au ki a ia, kua, kua noho rānei ki te whakarongo, ko ia kei te hanga i taua toimata kia kitea e tātou. Mm. Mehemea, eh, ka noho te tangata kāre pea e whakapono, ai, ka taea e au tēnei mea, mm. engari māna e āta whakairo i tērā mm. ao, e āta whakairo i tērā toimata kia kite te tangata, oh, Ai, tērā pea. Ai. Tērā pea hoki ka, ka, ka whai wāhi hoki au ki Ai. tērā ao. Yeah, me te aha, koia, you know, ka kī pea tēnei, koia te kaiwhakatō i te kākano me kore e tipu mai te rākau e whakamarumarutia ai a tamariki mokopuna o reanga haere ake nei. Mm. Ahakoa ko kore ia e noho i raro i te pūāhurutanga o tēnā rākau, i te whakamarumarutanga o tēnā rākau. I whakatō tonu ia i te kākano, i runga i tana mōhio, ko reanga haere ake nei ka, roho, ka noho i raro, ki te, ki te tiki i nā kai, ki, ki, you know, i raro i tana whakamarumarutanga. Uh, you know, inā te tohu o te whakaiti o te tangata. Uh, me tana tino whakapono ki te rangatahi. Koina tāku e tino whakamiharo atu nei. Me tana kaha tautoko i te rangatahi, ne? Ai, I roto ai. i ana mahi. Ai. He, he nui hoki ngā, ngā hunga, you know, ki te whakaaro ki ētahi o ngā tohunga o ngā ranga, rangatira. Arā ētahi e āta whakaako ana, engari he nui tonu ngā tangata kei te mahi noa i ō rātou mahi. Me te nui o ā rātou mahi. He nui. Ehara i te mea, oh, kei te noho noa iho, engari, i kite, i āta whāngai ia i te hunga rangatahi, ā, koutou mā, ōku, ētahi atu ōku hoa i āta whai wāhi ki te noho tahi ki a ia. Mm. Kei te kite, kei te, kei te whakarite i ngā kaitiaki o tērā rākau kua whakatōngia e ia te, te kākano, me te mōhio, oh, me whai kaitiaki tēnei rākau mō ēnei tau, ana, Anei wēnei, ana, kia tae ki te wā o ngā moko, mokopuna, ah, yeah, kua and, tau. Yeah, e, e tino pērā ōna whakaaro, and, you know, ko ia i tino poipoi i te tangata, ko, e, e, ma, e hoki mahara ana ahau ki tana tangihanga me ētahi o nā kōrero i rere, ko mātou katoa i mea atu, i a wā i kōrero mātou ki a ia, ānō nei ko mātou te tino tangata i te ao, ānō nei ko mātou te tino, ā, tana tino aronga o ngā mea katoa, koinā, koinā te āhua, koinā te āhua o ngā kare ā-roto nō mātou ka kōrero ki a ia, anō nei, ko mātou anake i te ao, you know, Mm. uh, i, i pērā tana āki i a mātou, i a wā ka, you know, ka tuku kōrero mai māu kia mā, ka mea atu, ka mea, ka mea rā ia, uh, kia ū tonu, yeah, kia Mm. kaua e horokukū, kia ū tonu, ko tana be brave, be courageous, koirā ana kōrero Yeah. i ngā wā katoa hei āki i a mātou ngā rangatahi, kia ao ake te ao i, e wawata rā e ia, engari mōhio rā ia ko kore ia e kite. Mm. E, me te aroha hoki i tana wehenga, ne? Ah, ai, ai. Kāre, kāre i kite i te hua. Oh, i kite i ētahi o ngā hua engari ki ōku nei whakaaro ko ngā hua nui ka puta i ngā, i ngā whakareanga kei te haramai nei. Āe, āe, ka, oh well, me pērā. Āe. Me pērā. Kei noho tātou ka, Āe. ka noho noa iho nē. Āe, āe, ka noho, ka mea atu, oh, tino pai a Moana, tino rawe a Moana. Engari anō, eh, you know, kore, kore mātou e, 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 E kōkiri ngā kaupapa, e Āe, māia, āe. e, e Āe. manawanui. Me pērā tātou, me whakamoana tātou i a tātou anō. Kia ao ake te ao e pirangitia nei e tātou. He aha ētahi o ngā, ngā tohutohu me, me kī ka noho hei ōhākī, ehara i te mea i mōhio ia, ā, ana ka puta tēnei āhuatanga, engari he aha ētahi o ngā tino tohutohu, ngā tino whakaakoranga ki tāu nei titiro? Tērā tētahi wā, um, i te noho rā māua, ka pātai atu ahau ki a ia, I says, um, O ngā mea katoa i, i uh, tāhaingia e te Pākehā, te whenua, te reo, te aha, te aha, te aha, o, o aua mea katoa, he aha te mea nui, whakaharahara, you know, mm. i tino, i tino raru ai te Māori. Ka mea mai ki au, ko te whakapono. Mō te rua hēkona i titiro ki tēnei tangata mea atu, kua hē rānei tō hine, I said, kua raru katoa nei koe, nā te mea i pōhēhē rā ahau i te kōrero a rā ia mō te whakapono Pākehā, mō te Karaitiana, i kia mau ki te whakapono i whakarara, hika mā, kua aha rā koe, kua moana tonu koe, ko wai hoki tēnei tangata. Yeah, yeah. Kātahi ia ka āta kōrero mai ki au, ko, ko tō tātou whakapono ki, ki ō tātou tikanga. Ki a tātou anō. Yeah, hey, ki a tātou ki tō anō. Tuakiri. Tō tātou reo. You know, he, ki, you know, tō tātou whakapono he hua o te ako i te reo. He hua o te ako i te tikanga. He hua uh, o roto i te tuku i wā tātou tamariki ki ngā kura Māori. Koira te whakapono i kōrero rā ia, kātahi ka pūrangiaho, ka hinātore, ka mea atu, mm. ah, kei te mārama ahau ināianei. Koia pea, hei tino ā, kōrero hei ōhākī ka mau tonu ki taku ngākau mate noa atu. Ka, mm. He nui taku hoki atu me tērā whakaaro. Nā te mea he āhua, ka, you know, he, he āhua, um, kare ki witipū engari, āhua airy-fairy nei, koira taku capacity, ah, āhua airy-fairy nei ki te kī, oh, ko te belief, you know, ko te whakapono, engari, e true, ne? Ki te kore tātou e whakapono he hua no, i, i roto i te ako i te reo, Ki te kore tātou he, e, e whakapono, ā, ko tātou anō o tātou ake rangatira, Āe. ko kore e hua, ko kore Ka mutu, e ora, ko ki kore te, e ao. ki te kore tātou e whakapono ki a tātou anō, e whai hua ana tēnei tangata, e, Āe. e whai kaha ana ahau ki te mahi ngā mahi, e whakapono ana au ki tōku tuakiri Māori. Ki te kore tērā, e, e kore e aha e pahao. Exactly, he aha hoki te hua o te ora, mehemea kāre tātou e whakapono ana ki ō tātou tikanga, Ngā tikanga i ora ai ō mā, ō tātou mātua tīpuna mō te hia kē nei nā whakareanga, me te reo, me te mātauranga, me nā āhuatanga o te taiao, you know, aua mea katoa, me whakapono tātou ki aua mea katoa, ki te whakahokitanga mai o te, o te tino rangatiratanga ki a tātou te Māori, nā te mea kīhai riro te mana. Mm. Koira te mea nui, kīhai te riro, ā, kīhai te mana i riro, Āe. ahakoa kua riro ētahi āhuatanga o te tino rangatiratanga ki te Karauna, nā rātou anō i tāhae, Āe. kīhai te mana i riro. Kei a tātou tonu te mana, me whakapono tātou kei a tātou tonu te mana, ā, nō roto mai i te wā ka hoki mai te tino rangatiratanga. Me whakatinana hoki i te whakapono kei a tātou tonu te mana. Koira pea te rerekētanga, ki te kore te tangata e whakapono, āe, kei, kei a tātou te mana, ahakoa he mea tāhae, he mea aha rānei, ka tūpou tonu ki tērā āhuatanga. Oh, āe. Nō reira, āe, e, he nui wā tātou hoa, wā tātou whanaunga, kāo e tū mana motuhake tonu ana. Engari kei te kite hoki i ētahi o tātou iwi e, e tūpou ana nā runga i te pōhēhē, oh, kua, kua takahia taku mana. Yeah. Ā, kei te, kei te hoki ki ngā kōrero a Te Wharehuia, māu anō e tuku kia takahia tō mana. E kore, e kore tō mana e takahia ki te kore koe e tuku. Nō reira, ērā āhuatanga, tērā whakapono, nā te kore whakapono a ētahi ki a, ki a tātou anō, ka, ka puta tērā āhuatanga. He aha te wāhanga tuarua o taua kōrero i, ko, i pātai, tō pātai, he pātai, you know, he aha te tino mea i, i tāhaia. He, he wāhanga tuarua o he aha rānei te rongoa? Oh, oh, ka... O, kei roto i ana mahi me te whakatauira, yeah, nē? Ki, ki te hoki aku mahara, ka, i, i noho rā ahau i whakamīharo noa, because i te processing tonu I was like, whoa. I was like, tēnei tangata. Yeah, I was like, whā. Nā, kāre e whakautu, I was like, kei te pai ahau. Mō te, you know, mō taku oranga katoa, kua, kua pai ahau. But, nā, uh, you know, mā roto mai i ana anō mahi, ne? Mm. Ana ākitanga i a tātou, you know, kua āhua whakatakoto rā e ia, otirā e, e rātou, he hunga, ne? Ai. He hunga. Uh, kua whakatakotohia e rātou te ara, ētahi ara hei whai mā tātou. Ko, you know, ko te mea tuatahi, uh, kia kōrerohia ēnei kōrero, ne? Ai. Ko tētahi o ngā raru, um, ko te nuinga o wēnei kōrero mō wēnei mea mō te Constitution, uh, mō te Constitutional Transformation, wēnei momo kōrero, he āhua ōkawa rawa mō tātou, mm. um, mō ētahi o tātou. Engari, you know, ki te kōrero tātou i roto i te reo, Ākene Āe. tātou, ka mārama ake. Tērā, you know, kātahi anō ahau ka haramai te kura reo ki Pōneke. Uh, ko au te kaikauhau o tētahi o ngā uh, wāhanga karakia, ka tū atu ahau ki te whakakōrero i te Tiriti o Waitangi, Āe. i ngā tini āhuatanga. Ka haramai tētahi tangata ki aku mea atu, kua roa ahau e ako ana mō te Tiriti, engari kāore i paku mārama, engari mā Tae roto rawa ki mai, tēnei wā. āe, āe, mā roto mai i tō um, whakakōrero i te Tiriti o Waitangi, mā roto mai i te reo, kua tino mārama ahau ināianei. You know, nā te mea, you know, ko te Constitution kāri rerekē i te tikanga, i te kawa. Ko te He Constitution... tuhinga tikanga. Koia, koia, he, you know, he, he pērā. Mehemea tātou ka mārama, ā, ko te Constitution, ko ngā tikanga, ko ngā ture, e mea ana tātou koinei ngā mea hei whai mā tātou. Koinei ngā mea, koinei ngā āhuatanga, ngā mātāpono e ārahi nei i a tātou, Mm, oh, me koia tā tātou no, noho tahi i tēnei whenua nei. Ai, ai. Na, mehemea tātou ka titiro ki te Constitution mai taua tirohanga, ah, kua pai, kua mārama tātou. Nā reira, ai, ko te mea nui ki au, kia āta kōrerohia uh, ēnei kaupapa, kia tino ora, kia tino horapa ēnei kōrero. Nā te mea, pēnei i tā Moani kī ai, ko kore tātou e tae ki taua whenua, e tae ki taua tihi maunga, mehemea ko te tokoiti anake e piki ana i te maunga. Mm. Me haere katoa, me haere tōpū atu ai tātou katoa, me, me āwhina tātou i a tātou anō, me kōrero i, i tēnei kaupapa i Te Tiriti o Waitangi, i te, i te matike mai, i te Constitutional Transformation, i roto i te whare tonu, Āe. i runga i te tēpu kai, i a tātou e kai ana i nā pō, me kōrero Ki ō tātou. tātou hoa. Āe, Āe. āe, i te pāpara kauta, āe. Me te, me te nā. mea hoki, ka pēhea tātou e whakatinana i ēnei, Āe. i ēnei wawata, i ēnei whakaaro, i, i ēnei Āe. mātāpono anō hoki. Koirā, ka kite i te tohungatanga o te tangata, ā, pēnei, you know, ētahi o ā tātou kaumātua kuia, ka kite i tā rātou tohungatanga, i tā rātou āhei, pēnei ki, ki a, ki a Moana, ki te whakamārama i tētahi kaupapa, ka mutu te whīwhiwhi, ka nui te whīwhiwhi o te kaupapa nei, engari ka taea te āta whakamārama kia mārama ai a wai ake, a wai ake. Ana, he, he tino taonga tērā, nā, kua kite, Ka, ka tino kite i roto, i roto i te ao ture, i roto i ngā whare wānanga, ka, me, he kupu tēnei, ka whakawhiwhiwhi, Ai, he ka kupu whakawhiwhiwhi ake Yeah. i ngā tuhinga, i ngā kōrero, i te reo, hei jargon, Yeah. hei taiapa, hei Yeah. hakataiapa, hei hakawehewehe i te tangata kia kaua a tangata noa e, e kite, e mārama. Engari ko, ko tā tātou, he hura i ērā kōrero, nē, kia mārama e te katoa. Ki, ki a koe, he aha ngā take ka haere koe ki te kura reo? He aha ngā kai māu? Oh, you know, uh, tēnei tētahi kōrero nā Papa Sean, mm. nō roto mai a Ngāti Tūkorehe. Uh, e ora ki te ako, e ako ki te ora. Koira yeah, tētahi o ana kōrero e waiho mai ai ia. E koina, ne? Kāre, you know, kāre tētahi mātauranga, ā, kāre tētahi tangata e mōhio nei nā mea katoa o te ao. Ka, e, You know? he mea mutunga kore te, Āe, te ako. He huarahi mutunga kore nei te ako. Ā, nā reira, koe, me te aha, e haere ana ahau ā, ki ēnei kura kia whakatika i taku reo. Kia, Āe, kia, kia taua. tika te reo, kia rere te reo, kia Māori te reo. Ā, me te aha, he, me uaua ka noho ki te hunga kaingākau ki te reo mō ngā rā e rima, ko te reo Māori anake e kōrerohia ana, well, mōku ake. Mm, mm, mm. Nā reira, ā, ka tae atu ahau ki aua momo wānanga hei whāngai, kia whāngai taku wairua. He whāngai wairua o roto i te noho tahi ki te hunga aroha nui nei ki te reo e, e manawa kairoke nei, e manawa piharau nei, ā, ki te reo Māori. Mm. Ā, koia ki au, ko te, ko te mea nui, ko te whāngai i tōku anō mauri, te whāngai i tōku anō wairua. Me kore hoki e āwhina ā, ōku, ōku hoa e, e haere nei i taku taha. Um, you know, Kia, kia, mehemea e tika ake ana taku reo, mehemea e pai ake ana taku reo, ā, kua, kua rite au, kua pakari ahau ki te āwhina i, i, i taku anō whānau, ā, ki te mm. whakarite kaupapa, um, i waenga i tōku, i ōku anō iwi, ā, i ōku anō whānau, i ōku anō hapū. Koira, koira te take ka haere atu ahau ki te kura. Mm, me te, me te rawe hoki ki te kite ko ngā kaupapa tūmatawhānui, ngā kura reo nui rā, engari ko ngā kaupapa ā-iwi kei te tūtū haere, ā, ana, ko, ko te pōkaitara hoki tētahi. Ai. He aha ngā, ngā wheako, he aha ngā tino hua o tērā kaupapa? I noho koe ki te, ki te ranga tuatahi yeah. o te kaupapa nei i roto o Kahungunu. He aha ētahi o ngā tino i, i puta mōu? Ā, he nui, ā, arā noa atu, ā, ko, ko te mea tuatahi, ko te rongo i ngā wheako, ā, o Tātere, o, o Piripi mā nō rātou i te, i te panekiretanga. Mm. Ngā kōrero mō Tīmoti, mō Te Wharehuia, ā, mō Pou, ā, me te rongo i ngā tini kōrero i heke i a rātou. Um, koina ka noho hei tino whakamīharotanga mō, mō mātou ngā tauira. Uh, ko tētehi anō wāhanga uh, o te pōkaitara, um, ka pōhiritia ētahi kaiako nō takiwā kē atu, nō iwi kē atu. Uh, mm. Ki te hoki aku mahara i tērā tau ko, ko ētahi ko Anaha, uh, ko Ruth, um, ko Mataia, uh, any, you know, nō roto i a tātou anō a Junaea rāua ko uh, Te Korau. Uh, engari, koia, uh, i, i noho mai rātou uh, ki te āta whāngai i ō rātou ake mōhiotanga i ngā, i ngā āhuatanga o te reo e mōhio pai nei rātou. You know, te kōrau uh, Mataia mō te taha ki, ki te hāpai i te rākau runga i te marae. Um, tae mai Ruth ki te kōrero i ngā āhuatanga o te karanga me te pao. Mm. Uh, me te rongo anō hoki o rātou anō wheako. You yeah. know, koina te mea pai ko te rongo i ngā pūrākau. Tā te mea, ka maumahara te tangata ki te pūrākau. Yeah. Koia i, i maumahara ai te tangata. Uh, nā reira, ai, te rongo i ngā pūrākau, me, me taua whakaaro anō hoki, te noho i waenga i te hunga aroha nui nei ki tō tātou reo. Nō tō tāua anō reanga, you know, he, he, me uaua anō ka kite te hunga rangatahi, uh, well, mōku ake. Ai, uh, tāua, tāua, ai, ai, you know, rangatahi. Kare au ki, you know, huri i te motu e pēnei ana, engari mōku ake, me uaua ka noho ki te hunga e manawa kairoki nei ki te reo. Mm. Uh, nā reira, ka hoki mai ahau ki ēnei wānanga mō te pōkaitara hei whāngai i te wairua, hei whāngai i te mauri. Um, me kore e taka anō mai he, he mātauranga, he paku kōrero, he hua, uh, engkare kore ka pērā. Mm, me te hua nui hoki, uh, ki au nei, o ēnei tūmomo wānanga ā-iwi. Āe. Āe, he pai te, te ako i te reo me ngā tikanga o te reo, me ngā tikanga Māori, engari he motuhaketanga anō tō tēnā iwi, Tika. tō tēnā iwi, he reo anō tō tēnā iwi, tō tēnā Tika. iwi. Nō reira, ka tino whai hua nē, te, te noho tahi ki waenganui i ōu ake. Oh āe, and ka kōrero mātou uh, mō te whakatau i ngā tikanga o roto i a Kahungunu. Mm. You know, ka noho mātou, ka uia ngā pātai, Kei hea ngā mauri o ō koutou nā whare? Ka tīmata te whakahuahua ingoa o ngā whare. Kei hea e takoto ana? Kei te poutuarongo o te whare, kei te tara iti o te whare, kei hea rānei? Ā, he aha ngā tikanga mō runga i ō koutou marae? E whakaaetia ana rānei te tū a te wahine ki te kōrero? E, you know, aua momo kōrero tikanga e pai ai tō mātou wānanga. Nā te mea koira te, te, te mea pai ki a mātou. Ka noho mātou tae atu ki te tahi kara, you know, ā, 11 karaka i te pō, e noho e wānanga ana i te tikanga. You know, mehemea ka taka te pereti, uh, e, kei runga tonu i te pereti he kai, mm. ka tapu te pereti, kua noa rānei te tangata. You know, aua uh, momo wānanga, kāre e pera, you know, ki te hoki atu hau ki te kāinga. Kāre e whai wāhi ai te nuinga o te wā ki te āta wānanga i ēnei kaupapa. Ai. Me, me, me te noho, i mahue taku ki atu, me te noho i raro um, i te maru o koroua. Um, you know, ka, ka tino noho ia hei, hei iho pūmanawa mōku, ā, mō, mō tātou katoa, you know, nō taua reanga ia, um, i, i, ko rātou te, te reanga i pakanga nui, tata hemo nei, tata mauhere nei mō te reo. Ko, ra, ko, you know, e, e tino waimarie ana mātou e whai wāhi tonu atu ana uh, ki a koroua, e taetae tonu mai ana ki, tō, ki ō tātou tini kaupapa. Uh, koia tētahi o ngā, uh, o ngā painga nui ko te noho uh, me te ako, um, me te whakarongo ki ngā kohete, ai, ai, ai. ki, ki te karawhiu o mātou. He akoranga nui kei roto, ana, i, yeah, i pērā hoki mō mātou i te panekiretanga te āta noho uh, ki ērā, ki ērā kaumātua. Ah, ka mutu, te hurihuri haere me te noho ki ngā kaumātua i te kāinga. Um, Engari ko tērā, ko te reo o te kāinga, ko te, ko te haunga o tō kāinga, nē, he, he momo anō tō tēnā, tō tēnā, nō reira, he rawe te kite ēnei kaupapa ā-iwi e, e, Ū, āe. e maranga mai nei. Ā, me taku whakaaro hakamua ki, ki ngā, ki ngā tau e heke mai nei, ka pēhea te āhua o tō tātou ao Māori ā, Yeah. ā haramai nei? He, he pātai pai tērā. E, you know, ka rau mōhio mehemea ka, ka u, ooh, aua, engari a, āhua controversial tēnei. Engari, you know, Kōrero. ngā mea pēnei i te, i te reo Māori, mehemea ka pērā tonu i te 50 tau mai konei. Ngā reo Māori rānei? Yeah, ngā, you know, ka pērā ahau mō te taha ki ngā tikanga. Ka kī atu mm. oh, ai, kei a tātou ētahi tikanga nō ngā iwi katoa o te motu, nō ngā hapū katoa o te motu, engari, you know, ko tēnei kōrero mō te taha ki te whakauru i te tikanga ki roto i ngā kōti. Ahau e mea ana, kāore ngā iwi katoa, ngā hapū katoa i whakaae ki tētahi mea e mea ana koinei te tikanga Māori. Kīhai ngā rangatira o ngā hapū i pērā. Ka mutu e kore, e kore, e kore taea. Āe. E kore. Engari, me, me kī tātou, mehemea kāore rātou i te pērā, well, kei te hangahanga tikanga noa nei nā kōti. You know, ko ngā tiati o nā kōtis, kei te hangahanga tikanga, kei te whakaraweke i te tikanga, engari te tikanga a wai? Mm. You know, koia anō tētahi Me wānanga. noho he tikanga ā-ture ā-iwi Yeah. rānei? Tēnā pea, you know, cause ka rerekē. Ka rerekē. And, you know, koina te āhua o te Māori, mehemea kāre koutou, you know, nā Pākehā e pai ki tērā, e hoki atu koutou ki ō koutou ake whenua. Ki reira tangi meme mai ai. Kau e noho mai ki oku nā whenua. Yeah, me te āta tohutohu me pēnei me pēnā. Ai, Ai. Hmm. Nā, ka, ka, ka hoki atu ki tērā uh, mat, matike mai. Tērā kaupapa, uh, tēnā, whakamāramahia mai mō te hunga kāre pea e, e mārama ana, constitutional reform, engari, he aha tērā? Yeah, uh, ko tēnei kaupapa matike mai uh, he, he nui, he whānui te kaupapa. Uh, tīmata mai te kaupapa i te tau 2010, uh, i roto tonu i te Iwi Chairs Forum. Mm. Uh, koia ko te karahuihuinga o ngā chairs, uh, o ngā iwi huri i te motu. Ka whakatau rātou, tā mātou pīrangi, uh, ki te tuku i tētahi tira, ki te tuku i tētahi rōpū, ki te hāereere i te whenua, ki te pātai atu ki ngā iwi, Ā, mehemea tātou i hanga tikanga, i hanga constitution mō Aotearoa, ā, i noho mātāmua ko He Whakaputanga o te Rangatiratanga o Niu Tīreni, i noho mātāmua a Te Tiriti, i noho mātāmua te tikanga me te kawa, i noho mātāmua hoki te United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples, ka pēhea tōna hanga? Koira te aronga o te rōpū nei a Matike mai, nā reira, i haere rātou, i, i taka i te nukuroa o te whenua, ā, taku mōhio nui ake i te rua, 250 ngā hui, ā, o ngā pakeke, i tū, mm. ā, tōna 70 hoki ngā hui rangatahi huri i te motu. Ko Moana i tae ki ia hui mō ngā pakeke, i tae ki ia hui 250. Mīharo. Ahakoa Mīharo. tū ki hea, Yeah, koira, I reira ia. Koira anō tētahi whakamīharotanga. Yeah. Anyway. Um, ka, rang, ka rongo anō i tona hā i roto i, i ērā kōrero, i ērā tuhinga, i ērā whakaritenga, nē. Ai. And i, i te mutunga iho, um, ko, ko tā Matike mai, uh, i, i whakaputa ripoata, i mea atu, ai, koinei katoa ko ngā whakaaro uh, o ngā iwi o ngā hapū huri i Aotearoa e mea ana Kīhai mātou i whakaae kia haramai te Pākehā ki te tohutohu i a mātou, ā, kīhai i riro te mana i te tino rangatiratanga, you know, e ū tonu ana mātou ki te reo, e ū tonu ana ki te whakaaro ko mātou tonu te mana nui i te whenua, ā, nā reira, ki te hoki tātou, ā, ki taua nohonga mai o te Māori hei mana nui i te whenua, me whakarite constitution tātou. Mm. Me whakarite... Constitution mō te Māori? Ā, Constitution mō Aotearoa whānui raini. Pātai pai tēnā. Ā, ki au nei, um, cause, cause kei a tātou kē he constitution, nē? Yeah, a, a Niu Tīreni A nei. Niu Tīreni nei. Ā. Ā, kauaka tātou e, e pōhēhē, kei a tātou he constitution. Ahakoa kāre anō kia āta tuhia, kia mea atu, anei a Ātikara tuatahi, Ātikara tuarua, Ātikara tuatoru. Ahakoa kāore tātou ināianei e whai raupapa pērā ana, kei a tātou tonu he constitution, nā te mea mehemea kāre he constitution, kua eneki Kāre he katoa tātou, ture, kāre he ture, ture. yeah. Engari, Mm. of course, he ture i konei. So must be he constitution. Um, nā, ko tā Moana, otirā, ko tā te motu, me āta whakarite i tētahi raupapatanga, mm. uh, pērā, me āta raupapa, you know, e mea ana o ngā mātāpono e ārahina i a tātou, ko te mana, ko te tapu, ko te tikanga, ko te tāutuutu. Ā, koinei katoa ko ngā mea hei whakauru ki roto i tō tātou constitution, i tō tātou tikanga. Engari he pai tō pātai, nā te mea, kei te ahu pērā, kei te ahu, āhua pērā ōku whakaaro, you know, mehemea, ā, me whakarite constitution, um, ā-Māori nei. Ā-Māori, you know, ngā Māori pea i te tuatahi, o ngā Māori ā-takiwā nei, ā, ngā Māori ā-iwi nei pea, you know, tēnā pea. Wā rātou, wā rātou hui, i mm. huri, huri haere i te motu, i kitea rātou, i kitea e rātou ētahi aho matua, ētahi aho e whakaae ana te katoa, te nuinga rānei, um, I puta mai ērā whakaaro? Ā, ki taku mōhio ai, pēnei i te, you know, kāre mātou e pīrangi ana kia noho pēnei tonu i raro i te mana o te Kuini o Ingarangi, yeah. i raro i te mana o tētahi atu. Kāre mātou e pai ki te karawhiua o te taiao e mātou. Mm. Ā, kāre hoki mātou e pai ki te, uh, you know, 20 paeheneti noho o te ao whā, o te motu whānui e kōrero ana i te reo. I te reo Māori, Koira ngā yeah. mea i, i whakatau pai, you know, i rite huri i te motu. Kāre tātou e pai ki te, you know, ko te hāwhe o te hunga e noho ana i ngā whare herehere, ko te Māori. Ahakoa 15 paihēneti anake te Māori ai, mō te āhuatanga o te, o te taupori huri i te motu, he 50 paihēneti te Māori o roto i ngā whare herehere. Mm. Koira, koira hoki te pai o, o Matike Mai. I kōrero ki ngā tāngata i roto whare herehere, mm. i kōrero ki ngā kēnge, i kōrero ki ngā mea Uenuku takatāpui, i kōrero ki ngā kaumātua, ngā pakeke, ngā mea kōhanga reo, ngā mea haikura auraki, i kōrero ki te whānuitanga o te ao Māori. Me Inā kore, te mahi nui. Āe, me kore e uru katoa mai, me kore uh, e uru katoa mai te iwi whānui, kia kau e kīa ake, oh, kīhai mātou i whai wāhi atu ki te kaupapa rā. Mm. Uh, engari, āe, koia ngā aho uh, matua i tino kitea ā, ko te whakahokitanga mai o te tino rangatiratanga ki te Māori, ā, me te whai i tētahi constitution e ea ai tēnā āhuatanga, e ao ake, ā, ngā wawata a kui mā, koro mā, ā, e whakatinanahia ai te Tiriti o Waitangi. Koira te mea nui. E, ā, nā e te hoki, Ai. pānuitia. Ai, koira te mea nui, nē? Whakatinanahia. Kāri rerekē i tā ngā tīpuna i kī, i whakatau ai. I tērā tau. Kāri rerekē. Eari ko tā tātou anō, he, he whakahoki i ēnā kōrero ki te mata tonu o te tangata ki te mea atu, ah, kei reira tonu ngā, ngā ōhākī o roto i a Te Tiriti o Waitangi e mea ana, ah, kāre, e whakaae ana kia haramai koe ki te tohutohu i ō ake, i āu ake tangata, yeah, tangata. kaua ko mātou, mm. uh, you know, ko kore mātou uh, e tuku i tō mātou tino rangatiratanga, kei a mātou tonu tērā. You know, he, koira noa, yeah, he mm. whakahoki ki aua kōrero, kua tō, tata ki te 200 tau, uh, yeah. te hāmama te Māori, te mea, e, au ana i tērā kōrero. Whakarongo mai, whakarongo mai, whakarongo mai. Uh. Nō reira, he, he pānga tō ngā, ngā whakaputanga o te um, Stage 2 report, Te Paparahi o te Raki, wērā momo āhuatanga anō, he taunakitanga anō, hoki atu, hoki atu ko aua kōrero anō. Engari he aha te ara whakamua ināianei, i te mea kua, kua oti tērā, tērā wāhanga o te hurihuri haere ki te motu, he aha ngā mahi kei mua i te kaupapa iāianei? Kua tau te haepapa ki runga i a Ngāi Tāua, ā, ki te whakaoreore i a, i ō tātou anō iwi, i ō tātou anō hapū, i ō tātou anō whānau, kia mōhio pai ai tātou ki ngā kōrero e mōhio pai nei tāua, nē? Mm. Te, you know, i, i nā tahi rā i noho tahi au ki tētahi hunga mō mātou mō Ngāi Tahu, e, e whakaaro ana mō te anamata mō Ngāi Tahu. I pēnei rawa te kōrero, ia, tino rangatiratanga, kura ā-iwi, me te me te me te me te me te me. Engari mea atu hei, ah, pai tērā, mō te 10 tangata e noho ana i tēnei rūma, engari ki te hoki atu tātou ki ō tātou whānau, ki ō tātou hapu, ki ō tātou marae, kei te pērā hoki ngā whakaaro. Mm. Nā reira, koia, koia... Ētahi wā, kei te noho mirumiru tātou. Ai, ai. Mirumiru reo Māori, mirumiru whakaaro Māori, mirumiru um, te, te āhuatanga o te rawa, ngā rawa o te whānau. Me āta mārama tātou ki ēnei mirumiru. Kei mm. pōhēhē, kei te pēnei katoa te ao, nē. Nā reira, he pai tērā tō, tō whakamaumahara. Ana, he, he aha i puta i taua kōrero? Yeah, you know, yeah, pen, kia, kia hoki rā ki tērā kōrero, me heke mai te maunga, ha. ki te iwi nui tonu, ki te mea atu, ā, e piki tātou, mā, mā te pēnei, ka piki tātou ki runga ki te maunga e wawatatia nei e tātou. Ā, ki, koira ki au te mea nui, kia, kia nui ake te kōrerohia o tēnei kaupapa, o ēnei kaupapa, mā reira e ora ai. Ki te kore tātou e kōrero, Ko kore e ora. Me te mea, ki te kore e korero ka noho tūmatawhāiti. Ai. Ko te hunga e aro ana ki, Ai. ki te taha ture, ko te, uh, hunga e aro ana ki ērā yeah. kōrero. Ah, ka rere aua kōrero, ka kōrero i ērā kōrero, engari ka kaua e puta i tērā mirumiru. Uh, nō reira, he aha ētahi ara uh, e puta ai ēnei kōrero? Ā, well, kei a tātou ētahi kōrero, ā, mō runga i te, te pae papori, kei, kei au ētahi kōrero, otirā, he, Nui ngā kōrero. he, he nui ngā kōrero, and ko te nuinga o aku kōrero, he whakamaumahara noa iho mm. i te Māori. You know, kīhai tātou uh, i tuku i, I tō tātou tino rangatiratanga i te aha atu. Me whakapono tātou. Mehemea ka whakapono tātou, ā, kene ka whakatinana. You know, ka pai, ka pai ake tō tātou tohe ki te Karauna ki te mea atu, ei, Homai nā he moni, homai nā he aha atu rānei. Mm. Uh, engari, Wā tātou ake um, rauemi. Ai, ai, ai. He, he, he tangata utu tāke hoki ai. au. hei, yeah, hei, whaka, hei whakaako i te iwi nui tonu, ne? Ia, koira, koira ki au te mahi nui uh, mō tātou ki te whakaako i o tātou whānau, me te āki i a tātou ki te hoki ki o tātou tikanga. Mm. You know, mehemea e, you know, ka titiro atu ahau ki ētahi tohe ā-iwi e rere nei huri i te motu, ka whakaaro atu ahau, he aha tātou e waiho, ko toku iwi anō tēnei, mātou o Rangitāne e paka ana ki a Ngāi Tahu, mō te taha o te takiwā, e noho ana ahau e whakaaro ana, he aha tātou e waiho ana mā te kōti, mā te, mā te hia nei 100,000 tāra, mā ngā roea, ō tātou ake take takiwā nei e whakatau. E whakatau, āe. He aha tātou e waiho ana ki te ture Pākehā? Mā te ture Pākehā tātou e ārahi, e hmm. tohutohu. E mea ana ko tērā te mana nui i tēnei whenua, nē? Āe. You know, ki te uru. Engari, koira te ao e noho nei tātou. Mm. Engari, koira tērā āhuatanga, me maumahara tātou, actually, kei a tātou tō tātou ake mana. me whai ara kē atu. Ai. Engari, ai, kei te kite i ngā tukitukinga a ngā iwi, nei? Ka roa hoki. Yeah. Yeah, he, engari, you know, koe, ko, ko taku tūmanako nui, ko tātou o te reanga, mm. nei e mea ana, actually, kāre, you know, ōna mana, uh, hei tohutohu i a mātou, mehemea kāre tātou e aro. Mm. Mehemea kāre tātou e aro ki te ture Pākehā, kāre ōna mana. Me pērā. Mehemea Me te mea hoki, nā wai teka, māu, mā te, yeah. mā te Karauna e kī yeah. he tangata whenua au ki ōku whenua. Exactly. Ai, e, exactly. Ka, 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 he uaua, he uaua ērā āhuatanga. He tinihanga hinengaro, ne? Me, me, he, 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 he whakatahuri whanonga. Nā te mea ētahi o ō tātou kaumātua, kua tupu katoa nei i tēnei ao, ko te roanga o tō rātou oranga kua pēnei, okay, ko te Karauna te mana nui, you know, kua roa hau e pēnei ana, kāri i paku hua mai te aha mā te whawhai e rātou me te mea atu, ā, kore au e aro. Mm. Nā reira, kei reira pea ētahi whakaaro, engari, ki au nei mō tātou te reanga o naianei, you know, kua tae pea mātou ki te wā, kua tae pea tātou ki te wā ki te mea atu, actually, hei aha hoki ngā tūru o roto i te whare paremata? E pai noa ana tō tātou āta whakarite runanga, whakarite whakaminenga i waenga i a tātou anō. Ma tātou anō e hakatau, e tatū i ngā kaupapa, i ngā mātāpono e aha rani. Āe, hei aha a Paremata, hei aha a Kaunihera. Mā mātou anō ō mātou, ā, ā mātou ture e whakarite, and ko koutou ka whakarongo, ko koutou ka mea atu, oh, āe, āe, kei te pai tērā. He, he wawata noa? He, ka taea ranei tērā? Oh, ka pērā. Ka pērā? Ka pērā, i taku oranga tonu, i taku oranga tonu. You know, me te aha, he aha tātou e kore nei e haina tonu i he whakaputanga? Ai. He aha ētahi iwi kāri i whakaputa i ō rātou ake whakaputanga? I a ia tonu nei. Ka, ka taea tonu. He, you know, kia kaua tātou e whakaaro ana ko te tikanga, oh, Kua tō katoa ngā rā. I oti i tērā wā. Kua tō katoa ngā rā ki he whakaputanga, you know, kāre taea te whakahoki mai ki te ao e noho nei tātou. Engari tētahi o aku pīrangi ki te haere huri i ngā iwi ki te mea atu, well, me, me haina tātou i tētahi anō whakaputanga, me te mea atu, oh, ai, e whakaū ana mātou i ngā kōrero o neherā. Mana motuhake i whakatauria e, e ngā tūpuna i tērā wā, a, tae noa ki tēnei wā, e pērā tonu ana. Kāre te takahi i te mana o te Tiriti o te Whakaputanga rānei, engari e mea ana, he whakaū. Oh, he taunaki. He, he whakaū, he taunaki i aua kōrero e mea ana, e, e pērā tonu ana ō mātou whakaaro. Mm. Kāre mātou e whakaae kia haramai te tangata nō tāwai te tohutohu i a mātou. Mm. Ana, kei te pēnei tonu. Eh, ko, ko rongo hoki i ngā kōrero, i ngā whakaaro a, a ētahi, oh, i oti te colonisation, he post, Ai. he post-colonial, he post-colonisation tēnei, me te mea i oti te colonisation i tērā wā, yeah. E haere tonu ana. E haere tonu ana. E haere tonu ana, e apo tonu ana tērā taniwha i ana kai. Uh, e ngaro tonu seabed foreshore, wērā momo āhuatanga, kei te, kei te mahi tonu te Karauna i tana mahi. Um, Ka utu parking ticket tonu koe? Ah. Oh, ai, me, me, ki a wai. Yeah, exactly, you know. Yeah. Wērā āhuatanga, nō reira, Yeah, he aha ētahi atu, kei, kei, te, kei te whakaaro au, you know, ki wā tātou hoa, ki wā tātou whanaunga. Mm. Ana, kei te kite ko te pae pāpori tētahi marae ātea ināianei. Āe, ētahi tangata ka tohe, ehara tērā i te wāhi tika hei kōrero i ētahi o ngā kōrero. Āe, kei te kite au i te tika o tērā, kei te kite hoki au, koira te marae ātea, kei reira te, te iwi e noho ana. Āe, ētahi o tātou ka hoki, hoki ki ō tātou marae. Mahi tika ana, ka pai. Ki reira, tino noho ki te wānanga, ki te kōrero, ki te, mm. ki te tohe, ki te aha rānei i ngā kaupapa. Engari, kei te kite, ko te pae pāpori, uh, he marae, he marae ātea anō tērā. E noho ana e, um, te tangata ki te, ki te whakaaro, ki te tuku kōrero. Ko te mate, ko ētahi o ngā āhuatanga, ngā whanonga, ā, i tērā o ngā marae ātea, i te mea, horekau he, reu te kupu, accountability. Tika. I te marae ātea, ka tū ana te tangata ki te yeah. kōrero, kei reira te tangata. Mena e whakahē ana tētahi ki a koe, ka yeah. rongo koe i taua wā tonu. Yeah. Engari te pae pāpori ka noho huna ētahi, mm. uh, ine, nga, wērā mahi tūkino, trolls, taniwha rānei. Ka tuku i nā kōrero, ko kore rawa e tuku ā kanohi nei. Ai, ai, ka, ka muna rānei, ka mm. hanga profile rerekē. Yeah, yeah, yeah. Ērā tūmomo āhuatanga. Engari, kua kite au, uh, kua kaha koe ki te whakatakoto kaupapa ki tērā marae ātea. Nā, ehara i te mea kei te werowero mō te wero noa iho, engari he rautaki rānei tāu, he āhuatanga, oe, wēnei āhuatanga ka puta mai, ā, me whakatakoto. Mm. He aha, he aha ō wheako i tērā momo marae ātea? Yeah, I mean, mōku ake, ka ū ahau uh, ki, ki, oku anō, ki aku anō tikanga e mea ana, mahia te mea e tika ana. Mm. You know, ko ētahi ka whai i te mea ka nui ake te whāia o rātou. Āe. And, you know, kei a rātou tērā. Matareka, matareka, matareka. Āe. Kare au i te whakawā, engari, ahau ka pūmau tonu ki tāku e whakapono nei. Ahakoa ka pai, ka pai ki te iwi, ahakoa kāre e pai rānei ki te iwi. Ka au ahau ki tāku e mōhio nei e tika ana. Um, me te aha, you know, ka tuku noa ahau i ōku whakaaro. Kua tino pērā ahau i ngā i ngā tau e, e hia nei. Yeah. Ai, ka, ka mahi nā mea e tika ana. Kare au e āta whakaraweke i taku mea, kia pai, you know, kia nui ake pea. Kare au e utu i a Instagram hei tuku i aku mea, kei, you know, ko hau, ka ū ki ngā mea e tika ana. Nō runga i te whakapono, mehemea e tika ana aku mahi, ka, ka titiro mai te iwi ki nā mahi, ka ako te iwi. Mehemea he hua o roto i aku mahi, ka titiro mai te iwi, ka whakarongo, ka ako. Mm. Mehemea... Ka mutu ka wānanga. Ai, ai. Kei roto i ngā whakautu, ā, ai. Ngā, ngā pātai rānei, ngā tohe, yeah. he akoranga katoa kei roto nei. E, ko tētahi o nā raru ki a au o te āhuatanga o te pae papori, he, te nui hoki o te tangata ka pāpouri. Mm. ka pāpouri mō te wānanga anake te take. You know, mm. he nui nā wā kua, me, you know, kua noho mātou ki te wānanga i ngā tini tikanga o te wā, ne? You know, pēnei i te tū a te wahine ki te karanga, ki te mm. whaikōrero hoki, te tū a te tāne ki te karanga me te whaikōrero, uh, me te noho ki aua wānanga. Ā tinana nei, he rawe te wānanga. Engari ka tuku atu ahau i te pātai runga i te pae papre, kua mea atu ngā tāngata, e, e aru nei koe ki te patu i te wahine, ki te patu i te mana o te wahine, e whakaiti nei koe i te mana o te wahine. Heka mā! Mā te aha i te kōrero, mā te aha i te wānanga, koia e... Mā te aha i te pātai. Ai, ai, ka noho hai ka whati. You know, koira tētahi whakaaro e whakaarotanga mā tātou. Ko tō tātou, ko ā tātou anō āhua, Ki a tātou anō, mm. you know, te kauanuanu. Kei hea wā tātou tikanga, kei hea te manaakitanga, ai. kei hea te aroha tētahi ki tētahi. Ai, te kauanuanu ki a tātou anō. You know, ka whakaaro ahau, ētahi wā, he kino ake tātou i te Pākehā. Mm. You know, he, ki a tātou anō, ai, te hahani, te aharani. Ai, te whakatake, ka mea mai a Tātere, he, he rangatira tēnei kōrero. He aha tātou e tatari nei kia mate rawa te tangata e kīa ake ai he rangatira, e whakanui ai te tangata. Ka tino pērā tātou te iwi Māori. Ka tatari noa kia āhua raru te tangata, kātahi tātou ka tahuri ake ki te mea atu, oh, he rawe koe, he rawe ō mahi, you know. And, yeah, koira ki au tētahi mea, me kaha rawa, me kaha ake tātou ki te tautoko i a tātou. Uh, ke kaha, you know, me kaha ake tātou ki te āta uh, whakaaro, uh, ki te āta noho tahi, ki, kia renarena ai te taukaea tangata i waenga i a tātou, um, kia, e pai ai wēnei momo wānanga, e pai ai wēnei momo kōrero. Nā te mea he kōrero, he wānanga anake. You know? Me te mea hoki, ērā āhuatanga o te pae pāpori, o, o te tuhituhi, pātuhi rānei, e kore te tangata e rongo ki te mita o tō reo, ki te kawe, ki yeah. te, yeah, yeah. te tangi ka, ka pōhēhē, you know. Uh, yeah. Kāre au e whakaae, ka pōhēhē te tangata, kāre au e whakaae, engari, yeah. Oh, kāre pea au e whakaae. Te, Yeah. Ka ngaro ērā āhuatanga i roto i ērā tūmomo kua kite koe, you know, ka tuku i ētahi whakaaro ki te pae pāpori, āta wānanga, ana, ka kite koe i te tangata ā-kikokiko nei. Kua aha, kua rerekē? Oh, ah, ahau he tangata kare au e, e mau hemo ake tonu atu nei, you know, ka, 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 ka mōhio, ka mm. mōhio tonu ki ngā mea, engari ko kore e waiho māua mea e whakararuraru i au. He nui noa atu nā kaupapa kei runga i au, ko kore e whai wā. Kāre mm. he, he, he paku wā te o roto i te hinengaro ki te aro atu, ki, yeah, ki tērā, ka, ka makere noa ngā here, ka, eh, pai, pai noa ana. Ka haere tonu atu, ka haere Māori noa atu. Mm, nō reira, tērā marae ātea e kōrero nei tāua, ā, ka whai hua tonu o he aha ētahi atu ara pea hei whai mā tātou e tino whai hua ai ērā, ērā wāhi hei, hei wāhi kōrero, hei marae ātea mō, mō ngā kaupapa. He pātai pai, nā te mea, ā, he, ka taea ētahi mea te ako, ā, mā te Pae pāpori, ka taea ētahi mea te whakairi ake ki runga ki te He taumata, ipurangi. nē. Āe. He taumata, āna, ki te, ki te hiahia, ki te hōhonutanga, Āe. tae atu ki te hui. Koia. Tae atu ki te hui, tae Hoki ki ā-tinana tō atu. marae, āe. Āe. Kēnei, kia pērā i ngā, i ngā kōrero a Te Aorere e mea ana, kia mōhio rā tō pepeha ki a koe tonu. Kia mōhio koe ki tō maunga, kia mōhio koe ki tō au, engari kia mōhio rātou ki a koe. Ā, me, āe, kia nei me pērā. Me, ahakoa ngā aupēhitanga o te wā, ā, ahakoa, you know, cost of living crisis, you know, te pōhara a te Māori, me kaha ake pea tō tātou whakawhirinaki ake ki a tātou anō, mm. you know, me te mea atu, ā, mā hea haere katoa ai tātou? Kaua e pātai, yeah. oh, kāre taea e au me taku kotahi taua hui te tae atu. Engari, ko wai o tātou nō tēnei taiwhanga, nō tēnei whaitua e pirangi te haere, ā... Ko au, ko koe, ko koe, ko au, ko haere, haere hei kanuhi mā. Āe, āe, you know, me, me, me whānui ake tō tātou, uh, ō tātou whakaaro i te moni anake, ā, mehemea kāre he moni, ā, he pōhara. Engari, me tīmata tātou, ā, tonoa tō whānau, tonoa ngā whānau, haere ki te kohi pūtea, you know, haere ki te mahi $2 sausage, aha atu, you know, me, me whai pea i nā mea e tino, you know, ko tētahi o nā mea e tino pirangi nei ahau kia whakakotahi, you know, whakacollectivise anō i a tātou. Well, you know, mō taku iwi anō. Ko tētahi o nā mea e, e kī nei taku, aku kaumātua ki au, ko tō reanga, otirā te reanga o pakeke, kāri pērā i te reanga o ōku mātua, ōku kaumātua, i piri tata katoa rātou, piri tata, you know, um, i, ka, i haere ki nā wāhi, kāri haere me te rai anake, i kawe atu he kai, he parāoa, he aha atu. He rerekē, um, ngā whanonga o tō tāua nā reanga, tērā i ngā whanonga o, o ngā kuia, ngā kaumātua, o ōku anō kaumātua, e mea ana i kaha rawa atu tō rātou piritahi ki a rātou anō, i tipu ngātahi ai rātou. Engari, e āhua noho ana tātou i tēnei ao hangarau pai papori nei, e noho tawhiti ana ki a tātou anō. Mm. You know, Me ō tātou wā kāinga. Āe, āe, āe. Yeah, he, he rite tonu te kī mai uh, ki au i ōku kaumātua, uh, he, he rerekē rawa atu uh, tō tāua reanga, tērā i ngā reanga o, o rātou ake kaumātua. Mm. Uh, especially mō te taha ki te, ki te noho tahi, ki te piri tahi. E, e, e whakaaro pea ana ahau, uh, nā te hangarau i pērā ai, nā te noho tawhiti i pērā ai, uh, kua āhua waia tātou ki te noho tawhiti, ki te pātōtō i runga i te waea pūkoro me te rorohiko, ki te mea He māmā ake. Ai, ai. Kua āhua waia, tēnā pea kua waia rawa tātou ki tērā āhuatanga. Nā te mea kāre i tua atu i te noho tahi me te tangata. Kāre i tua atu i, i te noho tahi me te kai, me te kōrero, me te wānanga. Um, engari ai, ahau e āki ana, mehemea e raru ana tātou, you know, mō te taha ki te pūtea, te aha atu, you know, whakawhirinaki ki ō tātou whānau. You know, mā te aha i te pātai, i te ui e te aha noa atu whānau, ah, he, he paku tautoko ki a koutou. You know, i, kua pērā hoki au mō ētahi wānanga, just, hey, kei te haere koe, ah, ka, you know, pai ana kia haere au i tō taha. He aha te take o te haere, you know, kia rima nā, nā waka, yeah. you know, nō, yeah. te, nō te takiwā kotahi, mm. you know, me, me haere tōpū atu ai tātou. Um, ane, ane, kia, kia, kia pērā anō tātou whakaaro. Nā te mea, e hāngai ana tēnā ki te nohonga o te Māori. Mm. Anō, he aha anō te hua o tātou, o tō tātou hoki ki te tino rangatiratanga me tō mātou noho hei mana nui i te whenua, mehemea e Pākehā tonu ana ngā whanonga. Āe. Mehemea e Pākehā tonu ana te noho. Ehara i te toa takitahi. Yeah, yeah, yeah. Nā reira, mm. āe, me, ko, ko ēnei mea katoa, ko te whakaoranga o te āhua o te noho o te Māori. Mm. Ā, aua āhuatanga katoa. Āe. Nō reira, i a tātou e, e, e whai nei, oh, e whakatinana tonu nei, kia noho Māori tātou i tō tātou ao nei, he aha ētahi o ngā tino whāinga, oh, ngā, ngā tino kaupapa e whai nei koe hei whakatinana i ērā mātāpono. Ka hoki ki ngā whakaaro ki te toimata i, i peitangia e Matua Moana, ā, e, e ōu ake tūpuna anō hoki. He aha ētahi o ngā kaupapa, ngā, ngā wāhi e whai nei koe, ā, ka uru au ki reira, ka āta werohia tērā kaupapa, ā, e ea ai wērā, wērā toimata, wērā whakaaro, wērā tūmanako. Pātai pai. Ko taku pai papori tētahi, ā, ko au e whakapono ana mehemea ka noho aku mea hei ako mā te marea, mā te marea anō ō rātou ake whānau e mōhio, ā, nā reira koia tētahi mea ā-tawhiti. Ā, engari, ahau, ā, you know, e, e, e tino whakapono ana ahau, mehemea, ā, ka ako te tangata ki ōna anō whakapapa, ki ōna anō kōrero tuku iho, ka mārama ki te tangata te haepapa kei runga i a rātou hei whakatinana i ngā wawata a kui mā koro mā, hei ako i te reo, hei whakahoki mai i te tino rangatiratanga, te mana motuhake. Ko hau e whakaaro ana, koira te tūāpapa, nē? Me mōhio koe ko wai koe. Me mōhio koe ki tō reo. Me mōhio koe ō kōrero tuku iho, ā, e tae koe ki, ki taua whenua wawata e wawatatia nei e tātou mō te hokitanga mai o te tino rangatiratanga aua mea rā. Nā reira, ko hau e, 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 whaka, e, you know, e whakahaere ana i ētahi kaupapa o roto i taku whānau, i roto i taku iwi tonu, kia mārama ai mātou ki ngā kōrero tuku iho a kui mā, a koro mā, nā, hei whakapono ana mā te pērā, ka mārama rātou ki te haepapa nō runga i a rātou, ki te ako i te reo, ā, nā, and then, ki te whakatinana i te mana motuhake o roto yeah. i a mātou. Nā reira, ko kore e taea e te tangata, ā, tōna mana motuhake te mārama, mehemea kāre i te mōhio ki te ao i ora ai ōna tīpuna. Mm. Mehemea kāre i te mōhio he aha ōna takiwā, he aha nā pā e whakahirahira o tōna iwi, he aha ngā hapū kei a rātou te tino rangatiratanga, nē? Yeah. Nā reira, ko au... He aha ngā whanaungatanga i waenganui i ngā hapū o tēnei takiwā, o tērā takiwā anō hoki e. Ai. Me te aha, Pērā i tāku kī atu, me whānui te titiro. Ahakoa e aro atu ana tātou ki te constitutional transformation nei, ka ao ake tērā āhuatanga mehemea ka whakaora i te reo, mehemea ka whakaora tātou i te tikanga, me te noho mātāmua o te tikanga hei ture mō tātou te Māori. Ā, te whakaora mai o te noho ā-whānau me te noho ā, you know, tini whānau noho ana i te wāhi kotahi. Ā-hapori, ā-hapū, e. Āe. Ko aua mea katoa, Ko te tino rangatiratanga, ko te constitutional transformation. Koirā ngā mea, ā, e pupū ake ai, e puare ake ai ngā kūaha ki te ao e wawatatia ana e tātou. Mm. Nō reira, e, whakaaro kia tae koe ki ō 80 tau, noho ana koe i te parani, e, āta hoki mahara ana, he aha ētahi mahi, he aha ētahi whāinga You know, kia tae ana koe ki tērā wā, ki tērā wāhi noho ana i te parani, ka tino whakahīhī koe, ka mm. tino harikoa koe, ka tino tau tō ngākau. You know, ka hoki aku mahara uh, ki tētahi wā i haere au ki Heretaunga, ka noho au i mua i ngā kāmera uh, i te whare nei o Kauaka, ki te taha o tēnei tangata te rāwhiti o ka tino whakahī. um, oh, you know, ka harikoa taku ngākau uh, mehemea e kōrero Māori ana aku tamariki, mm. mehemea e mōhio ana aku tamariki uh, ki ō rātou kōrero tuku iho, um, mehemea e mōhio pai ana rātou ki tō rātou ake mana, ki te mana hoki o te tikanga hei ture tuatahi, Ā, kāre tohutohuhia ana taku iwi e te Pākehā, mm. ā, e, te, e, e wai ake rānei, ā, e ora ana te reo, ā, e ora ana ā, o, o tātou ake pūnaha, tiaki a tātou anō mō te taha ki te hauora, kāre mm. tātou e whakawhirinaki anake atu ana ki ngā mea Pākehā, you know, ngā pills, ngā aha atu e mm, whakararuraru mm. nei te tinana. Engari e whakatata kē atu ana ki te taiao, ki ngā rākau, ki ngā mātauranga kui mā, koro mā. Ā, ko, you know, ko aua mea katoa hei whakahīhītanga māku. Mehemea, you know, kei te pērā, well, mm. ko te perēne i a ia nei kia ka, pērā. Ka pērā. Ka pērā, you know, me, me pērā te kōrero. Kia kaua yeah. tātou e mea atu, oh, tēnā pea ka pērā. Mehemea ka tēnā pea, well, ka tēnā pea. Engari mehemea tātou ka kī, kāo, ka pērā, i taku oranga tonu, ko kore au e whakaae ki kore e pērā, mm. ah, ka, ka oti au tēnei mahi, ai, ka oti ai. au ēnei, ēnei tūāhuatanga. Kia, kia, you know, me te aha, ko taku iwi o roto i Te Waipounamu, i, i tata mate katoa mātou, pēnei te heke a te iwi a Maruiwi. Mm. I tata mate katoa nei mātou. Nā reira, ka harikoa taku ngākau mehemea kei te ora tonu mātou, mm. you know, ka, ka ora tonu mātou. Um, Engari e ora, ora nei. Ora pai ana, ora, ora pai ana. Ora ahurea nei, ora Ai. hauora nei, a whānau nei, a kai, a, a rawa nei. Wērā āhuatanga katoa, you know, e tiki ana i ngā kai, i ngā wāhi i tīkina e ngā mātua tīpuna. Mm. Koia ki au ngā, you know, e takahia ana ngā rori, uh, e takahia ana ngā ara i whāia e ngā mātua tīpuna. Mm. Aua mea katoa, ai. E, ātaahua ēnei, ēnei toimata, ēnei whakaaro, ka mutu ēnei mahi e mahia nei e koe, nō reira mihi, mihi nui ana ki a koe, tēnei ara e whāia nei e koe, ā, koutou ko ō hoa, ā, tātou katoa e ā, āta rāwekeweke nei, e āta wero nei, e āta wānanga nei i ēnei tūmomo kaupapa. Ā, me taku mihi nui ki a koe mōu i whakaae mai kia, kia tau mai ki tēnei wāhi, ā, wānanga tahi ai, ā, hei painga Hei, mahia ngā mahi hei painga mā te iwi. Te iwi. Nā, mm. tēnā, tēnā koe, tēnā koutou. Uh, waimaria nui ana ahau, e noho whakaiti ana ahau i, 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 tēnei, i tēnei mea, me ēnei mea katoa. Mm, tēnā koe. He mihi nui tēnei ki ngā pūkōrero, ki ngā kaihāpai, otirā ki Te Mātāwai, nā rātou te pūtea tautoko. Kia ūkaipō te reo.